Kerendahan hati adalah dasar kepada kebangunan rohani. Oleh Reverend Andy Chi, Setiausaha Agung Semasa. Dalam 2 Tawarik bab 7 ayat 14, Tuhan berfirman, "Dan umatku yang atasnya namaku disebut, merendahkan diri, berdoa dan mencari wajahku, lalu berbalik dari jalan-jalannya yang jahat, maka aku akan mendengar dari sorga dan mengampuni dosa mereka, serta memulihkan negeri mereka." Setelah menyelesaikan pembangunan bait suci, Salomo mempersembahkan doa pengabdian, memohon kepada Tuhan untuk mendengar umatnya setiap kali mereka berdoa di dalam atau menghadap bait suci. Dia berseru kepada Tuhan agar menjawab dengan belas kasihan dan campur tangan ketika mereka menghadapi malapetaka, perang, dan bahkan pembuangan kerana dosa-dosa mereka. Jawapan Tuhan kepada Salomo mengungkapkan syarat-syarat yang jelas untuk campur tangannya. Syarat-syarat yang dapat diringkaskan dalam 3 perkataan: kerendahan hati, kerinduan, dan kekudusan. Ketika umatnya mencari Dia dengan hati yang rendah hati, kerinduan yang mendalam akan hadiratnya, dan kehidupannya dikhususkan untuk Dia, Dia berjanji untuk mendengar doa mereka, mengampuni dosa mereka, dan membawa penyembuhan dan kebangunan rohani ke negeri mereka. Salah satu tujuan daripada inisiatif puasa dan doa 40 hari adalah untuk membangkitkan kebangunan rohani baik di gereja maupun di negara ini. Dengan berjuta-juta orang masih menunggu untuk mendengar Injil, dan dengan gereja di banyak tempat yang kehilangan arah, keperluan kita untuk kebangunan rohani tidak pernah sebesar ini. Itulah sebabnya tema berjalan dalam kerendahan hati sangat tepat pada masanya. Kebangunan rohani sejati selalu bermula ketika umat Tuhan terlebih dahulu merendahkan diri di hadapannya. Yesus sendiri memberi kita contoh sempurna tentang apa artinya berjalan dalam kerendahan hati. Dari buayan hingga salib, Ia hidup dalam ketaatan penuh kepada kehendak Bapa. Kerendahan hati ini bukanlah kelemahan. Sebaliknya, hidupnya ditandai dengan kekuatan, keberanian, dan iman yang teguh, bahkan dalam penderitaan, penolakan, dan kematian, untuk memenuhi tujuan kekal Tuhan. Pengabdiannya kepada Tuhan tidak membuatnya sombong atau jauh. Sebaliknya, dalam kerendahan hati, dia melayani orang berdosa, menyambut anak-anak, dan bahkan membasuh kaki murid-muridnya. Hasil daripada kerendahan hatinya ialah gerakan Tuhan yang dahsyat di Israel, pemulihan kebenaran firman Tuhan, dan penyingkapan rencana keselamatan Tuhan. Tuhan yang agung bagi seluruh umat manusia. Semasa kita memulakan musim doa dan puasa yang baharu ini, marilah kita meluangkan waktu untuk memeriksa hati kita dan merendahkan diri di hadapan Tuhan. Marilah kita datang kepadanya dengan doa pertaubatan, penghormatan, dan penyerahan diri sepenuhnya kepada kehendak-Nya. Semoga kita didapati rendah hati di mata-Nya, dan semoga doa kita naik ke hadirat-Nya untuk kebangkitan gereja dan pemulihan tanah air kita.